mungga rai nhtawm shi yang ai shana mayu lam langai mi anhte du na bat bat kru a shani gaw, sharin hpung wunkat i, dai hpe galaw mat wa na re ai, ngaw, hkying jahpawt hkying 10 kaw na shana de, hkying 2, hkying 3 ram du hkra rai na re ai. Ya hte lai wa sai bat hta mung, shana da sai hte maren myit lawm ai ni nga jang mung, dai ni jahtum hku na shana ya marit, ngu na mung bai lajin mayu hku re. Dai ni anhte Palm Sunday i, ndai nhtoi ndai hpe e, anhte kalang mi bai galaw sa wa ai hkyingten hta e, law malawng gaw i, anhte ndai Palm Sunday Tsanlun laban i ndai hpe e, law law lang gaw grai wa mi, anhte myit myit hta e nau n bang ai, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hte shingdaw yu yang gaw nau i, anhte ni ahkyak ai zawn hku na nau n sawn tawn da ai mung rai rai na i, ya dai hpe e kalang mi bai anhte myit dum lu na matu ndai Chyum laika hta e ya mi anhte kahti galai hti ai kaw mung lawm mat wa sai i, ndai Luka laika daw kaba 19, ya ndai mabyin ndai gaw anhte yu dat ai shaloi, ndai kabu gara shiga yawng hta e lawm ai, Mahte laika kaw mung lawm ai, Mahte laika daw kaba 21 kaw lawm ai, Marku laika daw kaba 11 kaw ma tsun tawn da ai, ya ndai Luka laika i, mayat anhte kahti galai hti mat wa ai kaw ma lawm sai, bai na Yawhan laika kaw ma daw kaba 12 kaw e anhte hti dat yu yang e, mabyin yawng a lam hpe e, mabyin ndai lam ndai hpe e, yawng kaw e, tsun tawn da hpe mu lu ai. Jang gaw, Chyum laika hta gaw, ndai daw ndai hpe gaw, English hku na gaw, hpa baw tsun a ta, jang nga triumphal entry nga i e. Awng padang hte e, Yesu Hkristu ndai Yerusalem de shang wa ai, ngu lam, ndai hku na tsun tawn da, dai majaw ga baw mung ngai hku na gaw, dai hpe sha jaw tawn da hku re. Jang gaw, ya ndai hpe e, anhte law malawng gaw i, ndai shi a mabyin, ndai maumwi ndai gaw, mayat anhte kahti galai kaw hti mat wa ai lam hku na yawng rai sai. Rai jang gaw, dai hpe e mahta na dai ni anhte myit yu mai ai lam, shi hta e labau shingdu, labau maumwi ni ahkyak ai Madu Yesu Hkristu a du sa wa ai lam ndai hpe e shaleng tawn da ai, ndai shi a shingdu labau ndai ni, mabyin galaw mat wa ai mabyin langai hkrai hpra hta e lachyum shingdu de e grai sung ai ngu hpe e, anhte myit dum lu na matu dai ni ngai hku na garan kachyan mayu hku re. Anhte kamsham ai hpung masha ni a matu rai timung i, ndai Tsanlun laban hta e byin mat wa ai mabyin ndai hte e, ndai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai laban ngu ai ndai bat ni na lapran ndai kaw na byin mat wa ai mabyin gaw, anhte Hkristan a makam masham lam hta e grai rai na ahkyak ai lam langai mi hku na mung nga ai ngu hpe e myit dum shangun mayu hku re. Jang gaw, ya anhte ndai mabyin ndai hpe e anhte sawn yu dat ai shaloi ten hta, shi a background mabyin i, ndai, dai aten hta na mabyin hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai gaw Shalai wa ai poi, Yuda ni a Shalai wa ai poi re ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Jang gaw, Yawhan laika hku na tsun tawn da ai lam gaw, ndai gaw Shalai wa ai poi rai n du shi yang, shawng, 6 ya ngu na nhtoi kaw re ai nga i. 6 ya, 6 ya ngu jang gaw, ndai gaw Yuda ni na i, ndai Sabbath i, bat 6 ya hte e, ndai wora de na bat 6 ya, ndai lapran kaw rai nga. Jang gaw, dai kaw e byin mat wa ai lam ndai gaw, ndai Shalai wa poi ngu gaw, Yuda ni na poi kaba masum kaw na i, langai mi re ai. Jang gaw, ndai poi kaba masum ndai kaw gaw, Yuda masha ni a matu gaw, gara kaw nga taw nga rai timung, mungdan mungkan shara shagu kaw e chyam bra nga ai Yuda masha ni gaw, ndai poi kaba ten du sa jang, yawng sa du na me e, ndai Yerusalem ngu ai mare ndai kaw e sa du wa na matu, n sa n mai hku re ga rai nga, jang gaw yawng gaw i ndai kaw sa du na, sa wa na matu, shanhte poi dai de e du wa na, mungkan ting na Yuda ni dai kaw sa nga ai, gade ram masha law ai ngu ndai hpe e yu dat ai ten hta gaw, dai Shalai wa ai poi ndai hta e da, ndai kaw sat ai i, ndai sagu ngu ga le i, ndai shanhte na shagu hkungga nawng na matu sat ai sagu ni gaw, gade ram du hkra law a ta nga jang e, 260000 ram du hkra law ai da. Ai jang gaw, ndai sagu langai mi ndai gaw da, ndai hpe e sak jaw nawng jau na matu gaw, sagu langai mi gaw da, masha 10 ram du hkra na a matu hkungga mai jaw ai da. Rai jang gaw, anhte dai hpe e myit dat yu shaloi gaw, sagu langai mi gaw masha marai 10 ram du hkra re ai, dai kaw e nawng jau ai sagu ni gaw, dai Shalai wa poi hta nawng jau ai sagu ni gaw, 260,000 i ram re nga jang gaw, sa du ai masha ni yawng gaw, million 2 ram i, 2 million ram du hkra, ndai mare kaji ndai kaw e yawng sa dumbut na, shanhte dai kaw e sa nawku daw jau na matu galaw hkyen nga ai aten mung re ai. Rai jang gaw, dai ten hta gaw, Yuda ngu ni mung, ndai Roma ni a npu kaw e nga taw nga ra ai, Roma ni a up hkang ai npu kata kaw e nga taw nga ahkying ten re re majaw gaw, ndai ahkying aten hta she i kasu kaprawng ai lam amyu myu i rawt malan na byin wa na, dai baw ni n byin hkra mung, ndai asuya ni hku na mung, Roma asuya ni i shanhte ahkang aya nga ni mung, grai shanhte masadi ai i, dai hku n byin na, kasu kaprawng n byin na matu i, dai rai majaw mung, shanhte mung mung masha ni, shanhte a la-au hkan masha ni i, apyaw hte sha na, shanhte hpe n rawt malan lu na matu, shanhte galaw mayu poi ni hpe mung, laning mi hta gaw masum lang gaw, atsawm sha lu galaw na matu mung, ahkang jaw hku rai nga i, law malawng gaw, anhte mung, tinang a kamsham ai nawku htung ni hpe e sha pyaw pyaw sha lu galaw taw nga jang gaw, i, ahkang jaw taw nga jang gaw, up hkang ai ni hpe mung anhte ni gaw grai wa mi hpa i, myit hta e rawt malan na nga baw ni mung n nga le i. Rai timung, ndai ten hta gaw, shanhte security i, shanhte asuya ni hku na mung grai na yu nga ai ahkying aten mung re ai, ngu mung anhte mu mada lu hku re. Dai hta rai na mung hpa baw naw re ta nga jang gaw, byin mayu yang mung gaw i, Yuda ni kata hta mung, ndai Roma ni a up hkang ai lam hpe e n ra sharawng ai, rawt malan ai ni mung jahkring hkring nga ai. Rai jang gaw, shanhte hku na gaw, anhte myu sha ni hpe e, ning re, shanhte prat hte prat, ban hte ban, shanhte hpe e dip up taw nga ai kaw na, shalawt la na matu, Meshiya ngu ndai mung, anhte hpe e, ndai zawn e, shanhte dip up taw da ai kata kaw na, shanhte hpe woi shalawt na, Meshiya ngu ndai mung, du wa na re ai, ngu na shanhte ni myit mada la taw nga mung, shaning law law rai sai. Dai re majaw gaw, dai ten hta hkan rai timung, dai zawn na, Meshiya nga na i, han sau nga le i, Meshiya atu ni ngu ga le i, dai zawn re ni mung pru wa na me e rawt malan ai baw lam ni mung jahkring hkring nga ga hku rai nga. Rai jang gaw, dai zawn re baw i, supu tawng chyan luksa mu, dai zawn re movement ni hpa ni n byin na matu mung, maja nga ai, maja ai ahkying ten, masha law ai ten mung, re re majaw gaw, dai hku galaw nga ai. Dai hta bai na mung maga mi de gaw kadai mi naw nga ta jang e gaw, Yuda, ndai ningbaw ningla ni i, ningbaw ningla ni mung manghkang n kam byin ai, shanhte mung. Tsun ga nga jang gaw, ndai zawn re poi kaba, ndai zawn re galaw taw nga ai ten hta e, i, yuk yuk yat yat re na, i, shuk shuk shat shat, dai zawn re na, kasu kaprawng byin wa na baw shanhte mung n kam ai. Jang gaw, ya yu dat ai shaloi gaw, anhte Yuda ni kaw mung, i, bada yi ahpoi si, shanhte ni n ga le, masum nga ai. Ndai masum ndai ni na shanhte a hkap la ai, shanhte a makam hkap la ai, asuya hte deal galaw ai mung langai hte langai n bung hkat ai hku rai nga. Jang gaw, Hparishe ni nga ai, i, Hparishe hpung ni ngu gaw, shanhte ni gaw, shanhte a tara ni hpe e, shanhte ni hkan nang hkan sa shadik shatup na nga nga na, i, Roma ni hpe shanhte ni n ra ai, hpa majaw nga jang gaw, ndai Hparishe ni gaw, ndai Roma ndai masha ni ngu gaw, Karai Kasang a tara ni hpe e n shadik shatup ai tara maigan ni re nga hku na shanhte ni gaw n ra sharawng ai. Rai timung, shanhte ni hku na gaw, shanhte a hkan nang hkan sa ra ai tara ndai ni hpe e zim sha na i shanhte ni dai hku na, shanhte a tara de sha n seng, n shuk wa jang gaw, shanhte gaw dai hku hkam mana na nga ai hku rai nga. Jang gaw, ndai kaw e kadai naw nga ta jang gaw, Zealots ngu ai, i, ndai gaw, myu tsaw ni ahpoi ni rai nga ai, naingan ye dage, myu chit sik ahpoi ni, i, ndai ni gaw, Roma ni hpe e n ra sharawng ai, Roma ni hpe gumlang mayu ai, grai myu chit sik pyin htan ai, i, dai ahpoi ni, dai ni mung langai mi. Dai kaw e Saduke ngu ni rai sa nga jang gaw, ndai Hparishe ni hte shanhte ni gaw gara hku shai a ta nga jang gaw, shanhte ni mung, shanhte gaw ndai asuya ndai ni hte e, i, pawng nna, shanhte mung tara ni mung shaja ai, rai timung, hkan nang hkan sa ai, rai timung, shanhte ni hku na gaw, ndai asuya ni hte pyi le hkra nga na, i, maluk mashuk mapyuk, dai hku re di na, nga ai ni rai nga, asuya ni asin pyi jang gaw, ndai dinghta ga hta Karai Kasang a shaman chyeju ngu ndai mung, ndai dinghta ga hta hkam la lu na, I, Hparishe ni rai jang gaw, nang Karai Kasang kaw e, i, Karai Kasang a tara ni hpe hkan nang hkan sa yang e, na a matu gaw htawm hpang prat de e nang gaw, i, na a matu chyeju ni gaw hkam la na, dai hku shanhte myit, shanhte a chye na hkap la lam gaw, dai hku rai nga. Jang gaw, ndai ningbaw ningla ni hku na rai timung, shanhte ni gaw, asuya hte e ashuk ashin byin wa na baw ni baw ni baw hpe e n kam shabyin ai ni mung re ngu hpe mung mu lu ai. Ajang gaw, dai gaw, dai ten na shanhte a byin ai mabyin masa background shingdu labau i dai zawn re nga taw nga ten hta, ya, ndai Shalai wa poi nhtoi du na matu, nhtoi bat mi ram ndai kaw e Yesu gaw mayat anhte hti mat wa ai, ndai kaw mung lawm sai i, ndai Tsanlun bum ngu ai ndai Bethphage hte e, ndai Bethani shara maga de e shanhte ni sa du ai. Dai kaw e anhte Yawhan laika hku na yu dat ai shaloi gaw, Bethani kaw e, Bethani kaw mare kaw e, Mari Marhta nta kaw e sa du nna, shi sa hkring sa ai. Dai kaw e, Mari gaw shi hpe e, grai manam pyaw ai, hpu ai, i grai manu laja ai, dai hpe e, ru jaw na, Madu Yesu a lagaw kaw e ru jaw na, shi kara hte e shi kashin ya, i, dai lam gaw, ga mi kata lam gaw n tsun na sai. Jang gaw, dai kaw na, dai a shawng na mabyin kaw bai rai sa nga jang gaw, dai a shawng kaw sha hpa baw laklai ai mabyin kaba naw byin mat wa ta nga jang e gaw, Lazaru hpe e, shi si na me e, o, lup kaw pyi 4 ya rai sai. I, dai shaloi ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw Lazaru hpe sharawt la na me e, Lazaru bai hkrung rawt wa ai mabyin kaba, dai langai a majaw mung, Yesu na mying gaw i grai gumhkawng mat wa ai, dai grup yin kaw e grai na, i, ndai kaba dik ai, lamik kumla kaba langai hpe e Madu Yesu Hkristu galaw ai ngu hku na me e, Madu Yesu Hkristu a mying gaw gumhkawng nga ai ahkying ten re ai majaw, Hparishe ni mung dai hpe grai maja taw nga ai, i, ahkying aten ni rai nga ai, ngu hpe mung anhte mu lu hku re. Ai jang gaw, dai 6 ya kaw na ya laban ngu na i, tsanlun laban ndai nhtoi kaw du ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mayat anhte hti mat wa ai, ndai Chyum laika ni hta mung tsun sai i, shi a sape lahkawng ndai hpe e sa na me e, htaw shawng kaw e, dai kaw, gyit dun tawn da ai, ndai lawze hpe e, wa raw la u, i, ngai hpang de e, lawze ndai hpe e, la na me e, la wa rit, dai kaw e, nang sa na me e, sa raw ai hpe e, masha ni gaw nanhte hpa badi a ta ngu tsun yang e, dai Madu ra ai da, ngu na sha tsun u, nga na tsun dat ai, nga i. Jang gaw, ya ndai kaw e, anhte ndai lam ndai hpe e, tsun yu dat ai shaloi, Madu gaw lawze dai hpe e, shi gaw sa raw la nna me e, shi jawn na matu sa raw la shangun ai rai nga. Ya ndai mabyin ndai gaw, htaw Madu Yesu Hkristu pyi garai n du ai shaning 575, kanoi shaning 600 ning ngu na ram ahkying aten hta e, Zakari a ndai ga i tau hkrau na tsun tawn da ai ga, myihtoi ga ngu ga le i, ndai hpe e, Zakari daw kaba 9, kaji 9 kaw e, tsun tawn da ai, Meshia wa du sa wa ahkying ten hta, gara hku na du sa wa na, ngu ndai hpe e tsun tawn da ai. Dai gaw gara hku tsun a ta jang e, Zakari daw kaba 9 kaji 9 hta e, Ziun shayi sha e da, nachying kabu gara nga u da, Yerusalem shayi sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai da, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai, nga i. Ya ndai anhte Mahte laika kaw yu dat ai shaloi gaw, lawze kanu hte e lawze kasha nga lawm ai i, dai hpe e raw la wa na matu tsun ai rai nga. Jang gaw, ya ndai kaw e, du sa wa na Meshia ngu ai wa ndai gaw, i, grai rai na ndai lawze ntsa kaw e shi jawn nna me e sumnung shingdi ai hte e du sa wa na, hkawhkam wa re ai, i, hkye hkrang la ai lam, dinghpring ai lam hte seng ai hkye hkrang la ai chyeju ndai hpe jaw ya na, hkawhkam wa ndai gaw, lawze kasha kaw jawn nna du sa wa na re ai da. Dai majaw, Yerusalem e da, Ziun shayi sha e, kabu gara u, i, kabu jahtau u, i, kabu gara na, hkap la u, nga hku na ndai myihtoi ga ndai hpe e tsun tawn da hpe mu lu ai. Ya anhte yu dat ai shaloi ten hta e, ndai kaw e Yuda masha ni gaw, Meshia bai du wa na, i, du sa wa na Meshia ngu ndai gaw, shanhte a matu gaw, shanhte myit mada la taw nga ai Meshia ndai gaw, du sa wa na ngu lam ndai hpe gaw, Myihtoi ni shaning na na kaw na tau hkrau tsun nawn da re majaw gaw, ndai Chyum laika ndai gaw, htaw shaning 575 ram na ai ten kaw tsun tawn da ai lam rai tim, shanhte a matu gaw ndai gaw ahtu asan n re ai. Meshiya, shanhte myit mada ai Meshiya gaw dai zawn na du sa wa na, wa re ai, i. Rai timung, ya ndai kaw gaw, laklai gaw hpa baw ta nga jang e gaw, ndai hkawhkam wa ndai gaw, lawze kaw jawn sa wa na, nga i. Dai ni mungkan hta ndai ya ga shadawn moi prat na i hkawhkam ni a matu gaw, hkawhkam ni ngu gaw jawn sa wa jang gaw, gumra kaba ni i, majan kaw galaw ai, jawn ai ndai gumra ngu ni pyi naw gaw da, gumra ahpraw da, take i grai kaba sai ngu ai gumra ni kaw na pyi n-gun ja ai, Alexander the Great zawn re ai ni i, moi lai wa sai ten na, Roma hkawhkam ni jawn ai gumra ngu gaw, myu kau myu tan i, shingkang mi alu re ai, dai kaw e jawn ai lam, dai hpe e tsun ai. Rai tim ya, Chyum laika hta tsun ai gaw, Yuda ni a hkawhkam ngu ndai gaw da, lawze kaw jawn na sa wa na re ai nga. Ya anhte Christmas ten gaw n re ai. Rai timung, Christmas ten hta e anhte ni gaw hpa baw di ta nga jang e, Advent nga i. Advent ngu ai ga ndai gaw hpa baw ta nga jang e, Madu du sa wa na lam i, the coming of Jesus Christ, the coming of Messiah i, Madu Yesu Hkristu du sa wa na hpe i, hkap tau la nga re re majaw gaw, Christmas rai n du shang mung, bat langai, bat lahkawng, bat masum, dai hku na shanhte ni gaw Advent ngu ai ga baw ni hte i, shanhte gaw galaw chye i, anhte Myen mungga hkan na hkan gaw dai zawn re baw nau n galaw ai. E jang gaw, ndai Advent ngu ndai gaw du sa wa ai ngu ndai, Madu Yesu Hkristu du sa ngu ndai mung, ma kaji, ma chyangai hku na me e, Yuda ni a hkawhkam ndai gaw ma chyangai hku na shangai chyinghkai sa wa ai. Dai re majaw gaw, ndai hpaji rawng ni sa wa ai hkying ten hta rai timung, Yuda ni a hkawhkam shangai sai ngu shiga na ai. Dai re majaw, dai ma dai gaw gara kaw re ta nga na i sa tam ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ten hta mung, ndai hkawhkam, ndai hpaji rawng ni gaw, hkawhkam wa kaw sa yang, kumhpaw kumhpa la na sa re majaw gaw, kumhpaw kumhpa hte e, dai ma Yesu kaw e sa na nawku ai, ngu hpe e anhte mu lu ai. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu shaning 30 ning jan na ai hpang ahkying ten hta, Yerusalem de e, lawze ndai hpe mung, Yuda ni a hkawhkam ngu ai hku na me e, dai hpe e madun na matu, ndai Yerusalem de e shi gaw jawn sa wa ai. Hkawhkam ni jawn ai gumra kaba ni gaw n re. Htaw lai wa sai shaning 600 ning ram tsun tawn da ai, myihtoi ni a tsun tawn da ai, lawze ndai kaw e jawn na me e, ndai Yerusalem mare kata de e du sa wa ai, ngu dai lam ndai gaw, moi na myihtoi ni a ga i, ndai Dawi hkawhkam a mare rai nga Yerusalem de e, hkawhkam langai hku na Yuda ni a hkawhkam ngu hku na, ndai myihtoi ni a ga dik tup wa na matu lam re ai, ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, anhte shawng de e bai yu dat ai shaloi hkying ten hta mung, Yuda ndai Madu Yesu Hkristu hpe jen sat ai ngu ai shi a pyim mu n ga le i, dai gaw hpa baw ta nga jang e gaw, Nazaret wa Yesu, Yuda ni a hkawhkam i, ngu ai dai ga ndai hpe e shi a ndai she kaw e ka shakap na matu mung, shi a pyim mu gaw dai rai nga, Yuda ni a hkawhkam. Pilat hkawhkam wa gaw, i, shawa ni hpe san ai, i, gai, nanhte a hkawhkam wa hpe hpa gara hku di na ta, gara hku di shangun mayu a ta, i, n re ai, ndai anhte a hkawhkam n re ai, i, anhte a hkawhkam gaw Kehta hkawhkam wa sha re ai, nga ningdang kau ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw ndai tsanlun laban ahkying ten hta e, shi hku nna me e, ndai kadai shinggyim masha ni mung n htang tawn da ai hkawhkam langai lawze kaw sha na shang nna, ndai Yerusalem de e awng padang dip ai hku na shi sit shang sa wa nga ai, ngu lam ndai gaw, shi mungkan masha ni hpe e, dai shani Israela masha ni mungkan shara shagu kaw na sa du ai, Yerusalem kaw sa du nga ni hpe tsun dan taw nga ai, jaw taw nga ai message gaw hpa baw re ta? Nanhte a la nga ai hkawhkam, nanhte myit mada nga ai Meshiya ngu gaw ngai re ai. Ngai gaw nanhte myit mada tawn da ai zawn re shinggan mungkan na hkawhkam ni zawn n re ai. Sumnung shingdi ai hte ndai lawze hpe jawn nna sa wa ai hkawhkam re ai, ngu lam hpe e, dai message dai hpe e, ndai myihtoi ni a ga shadik shatup ai hku na me e, Madu Yesu Hkristu gaw awng padang dip nna, ndai Yerusalem kata de e sit shang sa wa re ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, Chyum laika hta tsun da ai, yu, na a hkawhkam wa gaw dinghpring, shi gaw dinghpring nga nna hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze ntsa hta jawn nna sa wa nga ai, ngu hpe e anhte mu lu hku re. Ya dai kaw e, anhte ni matut na yu dat ai shaloi ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, htaw lawze dai hpe wa shaw la u, wa raw la u, ngu tsun ai shaloi, ai, ya ndai Yesu gaw masha na lawze hpe lagu ai zawn zawn, hpa zawn zawn nga i? Rai timung, dai ten na ni na chye na hkap la lam gaw hpa baw ta ngu hpe e anhte myit dum dat ai shaloi, hkawhkam langai mi ngu gaw da, ndai shi a hpyen dap a matu she nga jang gaw da, ndai kaw na, gumra mi rai rai, lawze ma rai rai, hpa rai timung, ndai wunhtaw wunpaw ni she mai hpai ai baw arung arai ni gaw, ahkying mayoi ndai hkawhkam wa hku na gaw, la lu, jai lang mai ai da. Ya dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu mung shi gaw hkawhkam, Yuda ni a hkawhkam langai mi re re majaw gaw, ndai hkawhkam langai a rai nga ai hte maren, shi hku na matsun dat ai, i, dai hpe wa la u nga, i, wa raw la u nga. Dai rai majaw gaw, dai hpe wa raw la ngu shaloi mung, dai kaw e, galoi mung n jawn ga ai, i, lawze re ai nga. Ya dai mung majoi tsun tawn da lam n re i. Galoi mung n jawn ga lawze ngu gaw, lawze ngu mung ndai gumra ni hte maren sha i, masha jawn lu na matu gaw, shi gaw yin pa hkra galaw shawng galaw ra i, azai, shazai, n mai masha n mai jawn ai, n mai i, shazai n re ai, yin pa hkra galaw la ra. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu jawn na, jawn hkam ai lawze ndai mung i, anhte gaw shawng kawng daw kau ra hku rai nga i, dai ni anhte ndai mung, anhte myit yu hpai la langai rai nga i. Madu Yesu Hkristu a jawn lang mai ai, asung jashawn lang mai ai, anhte ni gaw i, anhte ni gaw shawng yin pa hkra galaw kau ra i, yin pa kau ra, anhte a zai ai myit ni i, daw kau ra ai nga. Ai jang gaw, ndai hpe e, anhte galoi mung kadai mung n jawn ga ai ngu gaw, hkawhkam wa jawn na gumra lawze ngu gaw, kadai n mai jawn ai. Hkawhkam hta lai na kadai n mai jawn ai. Dai gaw hkawhkam wa a matu laksan san tawn da ai gumra lawze rai sai nga jang, kaga ni kadai n mai jawn ai. Hkawhkam hta lai na kadai n mai jawn ai. Dai rai majaw gaw, ndai lawze ndai mung, hkawhkam wa jawn na matu i, hkyen tawn da ai, hkawhkam wa a matu hkyen lajang tawn da ai lawze re ngu hpe e anhte mu lu ai. Re re majaw gaw, Madu Yesu gaw kadai n jawn ga ai lawze hpe la wa u, masha ni san yang hpa baw tsun na ta nga jang e, Madu ra ai da, ngu na tsun u, nga i. Madu ra ai nga dai Madu ngu ndai ga, ndai gaw, shi Greek ga hku na gaw Kurios nga i. Ndai na lachyum gaw Sir i, Master ngu ai, Madu, Ahkyen ngu ai mung rai n rai na, bai na mung hpa baw lachyum naw mai shaleng nga ta nga jang gaw, jahtum chyalai ndai ahkang aya lu ai wa ngu hku na mung lachyum mai ai da. Dai rai majaw gaw, Madu gaw, ndai hpe e nanhte masha ni san yang e, Madu ra ai da, ngu na tsun u, ngu shaloi ten hta gaw, jahtum chyalai ahkang aya lu ai wa ra ai, ngu dat yang e, ndai jaw ai ni mung jaw dat na re ai, nga i. Dai hku na, ndai Madu a matu, ndai hkyen lajang tawn da ai lawze ndai hpe e, anhte mu mada lu hku re. Ya mayat anhte ma ni mung galaw mat wa hpe e, anhte mu mada lu sai. Jang gaw, Madu Yesu Hkristu sa wa a ahkying ten hta, dai lawze hpe lu la ngut ai hpang e da, shi a sape ni gaw dai ntsa hta e, ndai tinang a bu hpun palawng ni raw la nna, dai kaw mara ai da, mara nna Madu jawn lu na matu i, ya anhte ngai chyawm gaw gumra gaw n jawn ga yu ai i, rai timung gumra jawn yu ni gaw, dai kaw gumra gaw i, masha dung mai na zawn re baw nga ra le i, dai kaw rai jang ngai atsawm na manu hku na mai dung ai. Jang gaw Madu na matu gaw, dai kaw e sumpan ni, palawng ni nyep tawn da ya i, nyep tawn da ya. Htaw sa wa na lam kaw e, ndai shanhte na palawng ni hpe e, raw nna me e, hkan nyep tawn da ya ai. Re re majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu gaw dai ntsa kaw shi hkawm sa wa ahkying ten hta gaw, i ya dai ni anhte chye na hku tsun ga nga jang gaw, i, ndai ahkyak ai salang ni i sa wa jang red carpet galaw ya hpa i, dai hku na hkap tau hkalum la. Ya dai mung lachyum nga, htaw ga shaka dingsa prat maga de du hkra, ndai hkawhkam wa jawn na a matu i, hkawhkam wa sa wa na lam kaw e, hpun palawng e nyep ya ai, ngu ndai gaw, htaw ga shaka dingsa de mung galaw ai. Htaw Ahab hkawhkam wa grai na, Karai Kasang n ra sharawng ai hku galaw mat wa re re majaw gaw, shi hpe Karai Kasang gaw, shi na hkawhkam aya kaw na jahkrat kau na hku galaw sai. Shaloi ahkying ten hta e, Yehu ngu wa ndai hpe e, namman chya ya na, ndai Ahab hkawhkam wa hpe e, shara galai na matu galaw ten hta, Elisha gaw i, shi na myihtoi ma langai mi hpe dat dat nna me e, dai Yehu hpe e namman sa chya shangun ai, i. Namman sa chya shangun re shaloi ten hta e, ya ndai, dai baw ni gaw i ya dai ten na hte hku na myit yu yang mung, i, hkawhkam, lashi hkawhkam wa hpe e jahkrat nna me e, kaga langai hpe e namman chya ya ngu gaw, ndai gaw naingan daw titsa hpau mu pyi rai nga, i, tawlan pungkan mu mai byin wa, i, grai hkrit ra magam bungli langai mi re. Sa jaw ya namman jaw ya wa a matu mung shim lam n nga, i, dai jaw hkam ai wa a matu mung shim lam n nga. Rai timung, dai hpe namman sa jaw ya ngut ai hpang e, shi a manang ni gaw san na i, hpa baw di a ta, hpa baw di tsun a ta, ngu tsun ai shaloi shi mung tsun dan re yang gaw, shi a sape, shi kaw hkan nang ai ni i, shi a ali ama ni gaw, shanhte hpun ai bu hpun palawng ni hpe raw nna me e, dai nta, shi nta dai lakang dai ni hkan e raw nna, nyep nna me e, ndai Yehu hpe e, anhte a hkawhkam wa re ai, ngu hku na marawn jahtau rai na, Yehu mung shanhte nyep tawn da ai, dai palawng ni hkan e hkawm na sa wa ai nga. Jang gaw, namman jaw hkam ai i hkawhkam ni hkawm sa wa na lam hta e, ning ai na bu hpun palawng ni nyep ya ai, ngu ai ndai gaw, Yuda masha ni a matu ahtu asan n re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu sa wa na, lawze jawn na sa wa lam kaw e, bu hpun palawng ni nyep nna me e, shanhte ni hkap tau hkalum la gaw, lai wa sai ten hta shanhte a chye na ai, i, machye machyang dai background dai ahkye hkan ai re ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Bai na me e, ndai shanhte ni e, ndai tsanlun lap ni hpe e, lang na me e, i daw la nna shanhte ni nyep ai gaw nyep, i galang na, hkap tau hkalum la ni gaw hkalum la re. Jang gaw tsanlun lap ngu ndai mung shanhte na ndaw ga shaka dingsa prat hta, ndai Madu Yesu Hkristu grai n pru shi ai shaning 200 ning shawng daw kaw e, hpa baw re ta nga jang e, ndai Maccabean i ngu ai, Maccabean ngu ai ndai rawt malan byin lai mat wa sai. Jang gaw dai byin lai mat wa shaloi mung shanhte ni gaw ndai gaw Suri ni aten, Suri ni ndai Yuda ni hpe up hkang ai aten rai nga. Jang gaw ndai Suri hkawhkam, Suri ni kaw na shanhte ni gaw jahkring mi gaw rawt malan na, shanglawt jahkring mi gan lu ai. Dai hkying ten hta mung shanhte ni hku na gaw da, ndai awng padang dip ai hku na me e, ndai tsanlun lap ni hpe e, i, shanhte galang ai. Dai a lachyum gaw, i, awng padang dip lu ai, i, ndai shanhte a matu celebration langai mi hku na, i, re ai hku rai nga. Bai na mung, anhte ndai AD 70 ning de du wa, Madu Yesu Hkristu si ngut ai hpang, i, ndai AD 70 maga du wa shaloi mung, ndai kaw rawt malan ai langai byin ai. Dai rawt malan ai byin ai, Roma ni hpe e rawt malan byin ai, dai a majaw mung AD 70 ning kaw gaw, shanhte hpe e, i, Yerusalem hpe yawng jahten kau ai kaw du mat ai rai nga. Jang gaw dai rawt malan ai aten hta mung da, jahkring mi gaw shanhte ni shaning 4 ning ram gaw shanhte ni shanglawt lu ma ai da. Dai kaw e shaloi aten hta e shanhte gaw coin langai galaw ai, i, ndai gumhpraw coin i, dai coin ndai kaw gaw kaning ngu ka shakap tawn da ta jang e, "To the redemption of Zion," ngu na ka tawn da ai da, i, dai coin dai kaw e. Dai tsun mayu gaw, Yerusalem a, i, ndai lawt lu ai lam, shanglawt lu ai lam, i, liberation, salvation, lawt lu ai, ngu ai dai lam hpe e, shanhte ni gaw ndai coin kaw e galaw tawn da re majaw gaw, tsanlun lap galang ai, ngu ndai gaw, hkawhkam wa du wa sai re majaw, grai kabu gara na i, ya dai ni anhte America mungdan hkan nga jang gaw i, American flag hte e ngu gaw, ndai gaw nationalism rai nga i, grai amyu tsaw myit na, dai hpe e masat masa galaw hku na madun ai lam rai nga. Jang gaw dai hku na ndai galaw ai lam re ngu Yesu du wa ten hta dai hku hkap na pang ai ngu hpe e anhte mu lu ai. Shaloi ten hta gaw, ndai Bethani kaw na Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem de pru sa wa na matu hkawm sa wa sai. Shaloi htaw Yerusalem kaw na ni mung, ndai Yesu ngu shiga wa hpe e na taw nga sai. Du sa wa na re ngu na jang gaw, Yerusalem kaw na ni mung dahpoi da-uk langai mi pru sa wa, nang de na mung Yesu hte rau sha sa wa ni gaw, lam ding yang dai hku na shanhte ni ndai Madu hpe e marawn jahtau na me e shanhte ni hku na i hkap tau hkalum la re majaw gaw, Hparishe ni gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, mungkan ting gaw, i, Yesu na hpang hkan mat sai ngu hku na shanhte ni gaw grai kajawng mat ai hku rai nga. Shanhte a matu ndai gaw dage i movement kaba langai mi hku na maga de e rai wa ngu hpe e mu mada lu ai. Jang gaw, dai kaw e sa wa ni hku na rai jang mung, i mayat na tsun ai hte maren, Madu hpe e marawn jahtau gaw, "Hosana, Hosana," nga i, ndai hpe e tsun ai. Bai na me e, langai mi bai rai sa nga jang gaw, hpa baw ta nga jang, "Madu a mying ningsang hte du sa wa ai hkawhkam wa gaw, a nga u ga law," nga i. Ya, ndai "Hosana, Hosana" ngu ndai gaw, "Save us now" ngu ai lachyum re ai da. Anhte hpe ya hkye la rit ngu ai lachyum re ai. Jang gaw, ndai "Madu a mying nsang hte du sa ai hkawhkam wa gaw, a nga u ga law," ngu ai ndai gaw, hpa baw hpe bai tsun a ta nga jang e, htaw, ndai Shakawn Kungdawn laika, i, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 kaw na, ndai gaw, Yuda masha ngu ai Yuda htung hpe e hkan nang hkan sa ni yawng chye ai da, ndai, i, ndai Shakawn Kungdawn 118 ngu gaw, du wa na rai nga ai Meshiya ndai hpe e shanhte hku na me e kabu awlaw na hkap hkalum ai chyum ga, mahkawn ga langai mi re ai da. Dai re majaw gaw, ndai Madu Yesu Hkristu gaw shanhte myit mada ala nga ai Meshiya rai sai, ngu ai hku na me e, ndai chyum ga ndai hte e hkap tau hkalum ai lam hpe e galaw lam re ngu hku na, chyum masa ni gaw dai hku na madi shadaw nna, galaw mat wa ai mabyin langai hkrai hpra gaw dai zawn na galaw madun nga hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, Madu Yesu Hkristu mung dai ten hta da shi gaw, shi hpe kabu awlaw nna jawm jahtau ai ndai hpe shi hkam la ai da, shi hpe shakawn ai, shagrau ai. Htaw lai wa sai ten hta hkan nang jang e, Madu Yesu Hkristu galaw ai lamik kumla ndai ni hpe e, masha ni hpe hkum tsun mu yaw, hkum tsun mu yaw shi hkan ginhtim ai. Rai timung, ya dai ni na ahkying ten hta gaw, htaw Hparishe ni gaw Yesu hpe, na na dabe ni hpe e, dai tsim ngu nga u, nga i, mi anhte hti kaw malawm sai. Tsim ngu nga u na tsun dat u, ngu tsun ai shaloi, hpa baw tsun a ta jang e, dai ni na ahkying ten hta da, shanhte ni n jahtau yang e da, i, nlung ni rawt nna me e, ngai hpe e jawm rawt shakawn na ma ai, nga i. Shakawn na ahkying aten du ai ahkying ten hta shakawn shagrau na hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe e tsun taw nga. Nanhte ni zim rai nga taw nga jang, nanhte n shakawn jang, nanhte n shagrau jang, shagrau na ahkying aten ahkaw ahkang lung nga ninglen n shagrau jang e, zim nga jang e, nlung ni, punghkum ni, Madu Yesu Hkristu gara hpe rai timung shi hpe shakawn shagrau na matu jai lang lu ai. Ndai nlung ndai ni rawt jahtau nna shi hpe e shakawn shagrau na ma ai, nga. Dai ni anhte a matu mung dai mung e, shakawn shagrau ai ngu ai ndai lam ndai hpe e, anhte ni gaw grai myit masin hkumhkrang mahkra hte i, anhte n shakawn jang, Karai Kasang shakawn shagrau na, nlung ni hpe pyi naw gaw asak jahkrung wa na re ai, nga i. Ya Madu Yesu Hkristu hkawm sa wa ai ahkying ten htaw, tsan tsan kaw na shi du ai ten hta, Yerusalem hpe shi mu sai da. Mu ai shaloi shi hkrap ai da. Ya makau kaw, grup yin kaw, masha ni kabu gara nga na shi hpe e shakawn shagrau nga ai ahkying aten, grai pyaw ra ai ahkying aten kaw, Yesu hkrap ai. Hpa majaw, Yesu gaw mu taw nga ai, tau hkrau na chye taw nga ai. Ndai marawn majahtau ai ni gaw, ya hkring ma jahkring gade n na jang, shi hpe e sat u, sat u, wudang hta jen u nga tsun na ni rai wa sai. Shi hpe n hkap la na, shi hpe e nyet kau na, shanhte shaning ban hte ban ala taw nga ai Madu, ndai hpe e la ding yang nga ninglen e, kaja wa du wa ai ten hta, shi hpe e yawng jawm nyet na hpe e, Madu gaw chye taw nga, mu taw nga. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, ndai kaw e, shi tsun ai gaw, mare nang e da, ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi e nang chye wu taw gaw law da. Ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi e nang chye lu taw gaw taw, nga i. Ndai ni simsa lam ngu ai Madu, the Prince of Peace ngu ai, ndai hkye hkrang la ai chyeju hte seng ai dinghpring ai lam hpe la sa wa ai Madu ndai hpe e, n chye nna, nyet nna me e, byin wa na judgment, Karai Kasang a jeyang ai lam, ndai hpe e Madu gaw mu nga ai. AD 70 ning aten hta e, ndai Roma ni a majaw, Yerusalem ngu gaw, nlung langai, ntsa langai pyi, n taw ai ahkying ten rai mat wa na re ai. Karai Kasang a jeyang ai lam ndai du wa na re ai, nga ndai hpe e tsun tawn da nga, tau hkrau na dai hpe mu na, Yesu gaw yawn ai da. Ya dai ni anhte ndai tsanlun laban ahkying ten hta anhte hpa baw ni myit dum nna sharin la na lam ni nga nga ta? Dai ni anhte a matu gaw, ahkun aye ngu gaw, ndai Palm Sunday ten hta, tsanlun bum ten hta, Madu Yesu Hkristu shi shang wa ahkying ten hta, hkap la mai ai, shi hpe e hkap la kamsham mai ai, ahkaw ahkang ahkying aten ni lu la nga ahkying ten dai hta e, shi n hkap la ai ni, nyet kau ai ni, dai zawn re ahkaw ahkang ndai ni gaw prat ting n nga na re ai. Na a matu ahkaw ahkang ngu ai ndai gaw n nga mat wa ai ahkying aten ni mung nga na re ai, ngu ndai hpe mung anhte myit dum tawn da ra hku re. Nang hpe ya jaw taw nga ai, ya aten, dai ni na aten, ngwipyaw ai ngu ai ahkying ten hpe dai ni na aten hta nang she lu taw gaw, dai ni na aten ngu ai ndai gaw nang prat ting lu nga na n re ai, ngu dai hpe mung anhte myit dum mai nga hku re. Lai wa sai hkying ten hta e, Yesu hpe e nyet kau ai ni, ningdang kau ai ni, n hkap la ai ni, Yesu gaw shi a mungga de shi du sa timung, shi a mung masha ni gaw, shi a aru arat ni shi hpe e n chye ai. Lai wa sai shaning 2000 ning kaw na, dai ni ten du hkra timung, anhte nyet ai ni, n hkap la ai ni mung, anhte law law nga ai. Madu Yesu dai hpe e Meshiya ngu na du sa wa ai Madu hpe anhte chye na la shut ai. Anhte chye na ai Madu gaw ning re she re ai, anhte hpe shaman ya ai Madu, chyeju sha jaw ya mayu ai, chyeju sha lu la mayu ai Madu hpe sha anhte gaw ra ai. Ye. Nang a matu nga pyaw na lu, ja gumhpraw lu na matu, bank account hpring na matu, lungseng awng na Madu hpe chyu sha anhte gaw dai hpe sha ra ai. Lai wa sai ten hta na Meshiya hpe shanhte myit mada gaw, anhte a Meshiya ngu gaw ndai Roma ni hpe rawt gasat nna, woi gasat nna, rawt malan na re ngu, shanhte a myit mada ai Madu hte kaja wa du wa ai Madu n bung jang e, n hkap la lu ai. Dai ni anhte rai tim, anhte myit mada ai, ning re garai she ra ai, ning re garai she ra ai, ngai hpe dai zawn re di ya garai she ra ai. Dai ni anhte a chye na hkap la ai lam a majaw, n dum shami anhte Hkristan tai nga timung, Madu hpe e anhte ni gaw nyet taw nga ni mung, tai chye ai, ngu hpe mung anhte myit dum mai hku re. Masum ngu na hta gaw hpa baw ta jang e, dai Madu bai du sa wa na re ai. Dai Madu bai du sa wa na re ai. Dai du sa wa na ahkying ten hta e, nang hpang de kawan katsan du sa wa ai aten ahkying hpe nang n dum shami nga kau nga ndai, nga i, myit nang anhte Luka laika kaw ma lu hti ai. N dum shami anhte Madu du sa wa ai ahkying ten hpe lai wa sai ten hta kalang shalai kau sai, shalai kau sai. Rai timung, Madu second coming ngu Madu bai du wa na re ai. Dai ni anhte Palm Sunday ndai tsanlun laban hpe e myit dum ai ten hta, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai lai wa sai ten hta, Yerusalem mare de hkawhkam langai hku na shi lawze jawn nna du sa wa ai ahkying ten dai gaw lai mat sai. Rai timung, lahkawng lang ngu na Madu Yesu Hkristu du sa wa ahkying ten mung nga na re ai. Ndai lam hte hpe sakse hkam ya ai wa gaw, rai sa, ngai alawan du na ring nngai, nga ai, da, dai gaw Shingran laika daw kaba 22, kaji 20 hta tsun ai. Ngai alawan bai du sa wa na ra ai. Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na ngu ai dai aten hta, anhte ni gaw kadai mung i n yu shut kau na matu, n dum shami n nga mat na matu, dai ni na ahkying ten hta, ya na ahkying ten hta i anhte a matu ngwipyaw ai ngu ai wa hpe, anhte ni chye lu ai ni, hkap la lu ai ni, kamsham lu ai ni hte a maja na asak hkrung nga ni tai na matu, myit dum na matu, anhte ndai Palm Sunday, ndai tsanlun laban hta myit n-gun la ga, ngu na ndaram hte hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.